Hello, tuni Kuki channel a isei diu ahi ahile, software install dan nan dong kit uvin, hijeh chun tuni a hi software iti install bol ding ham ti hi ina sei diu ahi na. Hiche va hi ana ve leu chun Kuki channel a hi amasa a hung phat masa langa hung chu ana kisei tan. Iti download bol ding ham software, ipi software hijongle, ipi website na download ding ham ahiloule, iti install bol ding ham ti chan gei ana kisei tan. Ahinla tu chan a, halkhat doubt na nei jeh u chun na. Particular tah a tuni a hi Illustrator iti install bol ding ham ti ina sei diu ahin. Amasa chu video a kan vetsah tho le, nahet them lou hin tin, hijeh chun tua hi screenshot na hung kibol a, screenshot dungjui a chu hung kihil ding ahin na. Amasapen in ga ve leu hen Adobe, ipi Adobe software hijongle, Illustrator hita hen lang, ahilou ahile Photoshop hihen lang, Flash hihen lang, ipi Dreamweaver ho hijongle, hiche va hi software install dan hi kibang deu ahin, na download jou teng le, install bol le chun register bol in ahiloule, sign up bol in ti ho hung kidong ding ahi. Hijeh chun, hiche install na bol teng le, neikhat chu internet na off ding ahi na. Internet na off ding, na off jou teng le install na bol bep ding ahi. Hiche chu nahet diu ahi, nahet masat diu a kadei jeh a chu kan sei masat hin tin. Tuna bana na che leu hen. Hiche lai a ve tang, ana thil download pen a chu ga click le chun, hiche tobang a hung um ding ahin, install, I have a purchase na, I have purchase le, hiche va hi trial akiti in, install le trial akijih in, trial ti ahi ipi ham tile, akicho lou ho chu hiche va hi ki install ji ahin na. Ahinla serial key na nei a, ijakai na nei a le, hiche va hi na bol thei ahi. Ahinla tua, eihon isei ding pen u Photoshop CC i download pen u chu ahi ahile, a crack file toh ki download tha ahi jeh chun na install teng le, hiche va hi na install lou ding, anoi pa joh ahi. Trial a na bol ding ahi. Trial ti chu ni 30 free a na pe diu, ni 30 jou le product key na nei lou ahile, na jah thei lou ding ahi jeh chun, hiche va hi ibol masat diu, aban le hiche chu ni 30 jou jongle iti jah jah eng thei ding ham ti isei diu ahin na. Ajeh chu i download nau hi eihon ikicho u ahilou jeh chun hiche va hi install bol ding ahi. Hiche lai na meh ding, na meh jou teng le hiti hin khat hung um in tin, hiche va hung hi ve le chun sign in require na, sign in require kiti in, ahivanga hiche teng le sign in hi na meh ding ahi, back na meh lou ding ahi. Ahivanga hiche va hi ve le chun hiche va kijih pen hi, ken kan jih thu ahin, hiche lai hoitah a na sim angai. Make sure internet connection is turn off na. Na internet connection chu na off phot ding ahi, hiche install na bol teng le. Aban le, hiche va sign in na meh ding ahi. Na meh jou teng le, hiti hin ikhat hung in tin, disconnect to internet and retry akiti in, thah bol in na internet join in lang thah bol in hung kiti ding ahin, ahinla hiche teng chu le retry hilou a, hiche va hi sign in later na, sign in later hi na meh ding ahi. Sign in later ti chu, in jou lang le bol nange na ti ding ahi. Na meh jou teng le, hiche va hiche tobang a hi license agreement ho hung in tin, na nop mai le hiche lai pen hi na sim thei ahin, hiche kaisuh in lang anoi langa tampi kijih nalai in, hiche jong chu na sim thei ahin, na sim nom lou va, hiche va I accept hi na meh ding ahi. Na meh jou teng le, hitia hi hung ding ahi na. Hitia hi hung um in tin, 2.3 GB ahin, ahinla nangin ipi pen chu na download ham hiche dungjui a chu hung um ding ahin, aban le hiche va hi ve le chun, C program file Adobe a um ding ahi, ki install ding ahi na. Na nop mai le a language jong hi na khel thei ahi, ipi English na dei ham, North America na dei ham, ahilou le British English na dei ham, India English na dei ham, na dei pen pen na khel thei ahin, hiche ima khotia ikhat behseh pon ahi vang na koi ding ahi. Hiche jou teng le a file direction jong khel nom, hiche lai na click a na khel thei ahin, hotia default a um jing hen na le, hiche va install hi na meh ding ahi. Install na bol ding, na computer a gan a le, na install chu gangtah a kichai ding ahin, ahinla na computer processor gan lou ahile chun phat chomkhat alah ding ahi na. Phat chomkhat alah jou teng le, Hiche vai launch now kiti in, launch now hi meh ngai poi, close na meh phot ding ahi na. Close na meh ding, close na meh jou teng le, hi, close na meh jou teng le, ikhat chu hong le chun, hiti hin sign in hung kijit kit ding ahin, sign in require hung kijit kit ding. Hiche jou teng jong le chun internet na connect nai lou ding, sign in later na meh kit ding ahi na. Sign in later na meh kit ding. Aban le, hiti hin Photoshop CC 2015 trial hung kijit ding ahi tai. Hiche vel le chun, hiche vai, you can try this product for 30 days na. Hiche product hi, hiche software hi nangin ni 30 sung na jah thei ahi kiti ahi. Hiche chu free ahi na. Ahinla hiche vai hi, start trial hi na meh thei ahi in, ahilou vai le, a license na nei ahile hiche na meh thei ahi. Ahinla tua hi, hiche na close phot ding ahi. Na nop mai le hiche na meh ding ahi, ni 30 na jah nom mai le, hiche lai na meh ding ahi in, ahinla tua hi, hiche lai na close phot ding ahi na. Na close jou teng le, na close jou teng le, a fa hung doh in tin, a chu hong le chun. Na, Photoshop CC hi. Hiche banga crack file hung kitin tin, hung kihon AMTLIB na .dll file um ve ta. Hiche pen hi, hitai right click na bol ding. Na click jou teng le, hiche vai copy na bol ding ahi na. Copy na bol ding, copy na bol jou teng le, hoilai na che ding ham ti ahile, PC a na che ding ahi. PC a, PC na jou teng le, hiche pen a na che ding, C drive a na che ding. Jou ahile, abana na che ding. Jou teng le, a na che, Adobe. Pi a na che, Illustrator ahi ahile, Illustrator a na lut na, hiche lai a na paste na. Ahilou vai na che ding, support file, rei teng support file, aban le content a na che ding. Content a che ding, Windows hung kihong in teng le, click na bol ding, aban hiche vai paste na bol ding. Paste na bol teng le, thu hung kidong in tin, okay na meh ding, replace na bol ding ahi na. Hiche lai hung hi AMB um hita chu, ahivanga chu, replace na bol ding. Replace na bol jou teng le chun a serial key imacha hung kidong talou ding ahi na. Ahinla itiham khat na Photoshop a na che kit ding hiche lai na. Hiche vai hung e hi vel MTLIB .dll file um ta chu. Ahivanga na paste teng le replace na bol ding ham na bol lou ding ham hung kidong e. Ka bol replace na ke na meh chu jou teng chu le, nangin software na hon teng imacha hung kidong talou ding ahi na. Imacha hung kidong talou ding, chubana ikhat hung chu, na bol jou teng le, imacha serial key imacha hung kidong talou ding. Hiche va chu hoitah a hung doh jeng ding ahi na. Hiche chu tunia, iti software install ding ham ti iga nau hin tin. Itiham khat na hethem lou a um a ahilou le, na confuse na a um ahile, nin kidoh kit thei u ahi in. Software atamjo pi Adobe ma chu hiche tobang in a chu ki install ahi in. Hita chu i install jou teng le full version type ma kijang thei ahi na. Serial number imacha number hung kidong talou ding ahi. Hiche chu tuni Kuki channel a isei thei chan u hiche chan chu hin tin, isei khel isei val u kingaidam u hitin, itiham khat na hiche tobanga Kuki channel hi khangtou hen nati ahile, na loi na pai hil son in lang subscribe na kibol sah uvin lang hile chun amaho dinga phatchomna hi ding ahi ti hi kan tep nom kit ahi. Tuni Kuki channel ve jouse nabon uvin kakipana kahin sei e. Kipah e.